Ini cerita elek banget, orang terima elek banget. Ada orang soleh, menolong orang goblok, mestinya ya goblok. Orang soleh itu saking fanatiknya anak, didik anak, ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Singkat cerita, orang soleh itu tuwek, sepuh-sepuh mati ini sowan kula, mbek nangis. Anak itu hilang atau tentangeran banding di pokok irang. Gara-gara ini pertama caiku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Aku nangis. Nangis ku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane nambe anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat. Mergo terus tak omongi kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tangga ya nek ndelok ning tangga tok ora masalah tapi ngrasa utang jasane sing dadi masalah kan ngrasa utang. Lah ketika ngrasa utang jasa artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake ya nek tanggane saleh nek ora utawa nek terus nyimpul ngene ternyata kelakuane wong salat wis sing ra salat apa sing ra salat apa sing ra salat iku lomo sing salat medhen nganti kesimpulane ngono piye. Oh parah kan ternyata perilaku wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil sing ra salat. Lho mlane ana kiai medhit kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Wis nek saleh iku sing menisan yo saleh yo lomo minimal iku ikhlas. Nek ra iso lomo ikhlas. Jadi fair. Wong liya ora mbok Arab-Arab kuwi ora kena diarep-arep wong fakir paham ya tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa mbek wong soleh setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nek wong fasik hanya punya utang jasa mbek wong fasik dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya wong soleh dendam, ambil wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajut. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandap iso? Nggak ada sarok wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbok sapa ya apik, Mbah Mun ya apik. Kita tahu dulu Gus Dur wek sapa ya sawante ya karena tadi ada filosofinya seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok duke wong apik wong elek dikanca apik kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh ditambahi ilmu ya paham tapi iki mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak hilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua ngrasa dosa mbek bapak terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak 7. Saya itu masih ingat betul zaman rumusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun nak TV yo ora isin kadang lawange dibuka. Tamu yo ora nak Mbah Mun ning kali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai. Oh itu buka ndelok TV. Dulu ya kiai do iskal cuma wong alim biasalah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gremeng akhirnya jadi ini gremeng biasa wong soleh kan tukang gremeng biasa.
Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia kaya neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Iki kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anak semua yang pun. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga sebelah kiri itu dulu iskal zaman di Haji Alid Hasan itu anggar bete jodoh kalau turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya tapi tak terang no. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku rada digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sebelah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan ngose, bakas ngose, nomor loro telur. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah lagi bocah. Lah nek nuruti etika kok jodoh aku ya pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ke mari piyambak, anggere gede-gede ke isin piyambak mari napa. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak apik tenan turu sak gawe gak tersinggung. Lho kok biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga mbek jam mlaku-mlaku tak turu. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam melaku rata turuti akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji gara-gara ngaji aku gak dijak melaku bapak akhirnya nganggap ngaji itu problem akhirnya roh-rohin itu problem jadi oh bapak demi keriting memang kan Pak Mustafa demi jenggot kan panjang akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan nah, itu kan gak bagus tapi nak tetap melaku nggak wes pas melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain itu nganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan. Cara Jawa tiga napa? Rasulullah ditumpaki be Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing ndangak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mereka sujudnya enggak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima ndak enggak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang enggak. Jebule ono Hasan. Oh iki to perkara ndek. Ai baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling yo penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mereka tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai nyara saiki, tak cilik nomor tok ora usah wujud biasanya. Itu nek ono cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, beda ora dirungono. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tangan sekitar kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan gerbang malah gue sudah bingung. Ngrame ya enggak ganggu khutbah. Gak penting syarat rukun.
Secara aku niku wis ora penting, penting wis kula Jumatan ora tau neliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ya, ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, sing gede nggih izin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Lho mbak dalam saya aja berani gugah saya karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu tak kaidah kali ibu gerak saya di rumah gugah totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerak jam 1:30 karena etika nunggu Gus Ungu misalnya. Itu kan parah terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang saya beberapa kali 1:30 ditotok Mbak Dalem atau Kang Dalem. Gus ibu gerak ini saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup anak iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misale lho, tapi tanggane seneng. Misale wong ibu-ibu kepen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misale. Misale kepen